انا personnellement هذا واش يصرى لي، غير نسمع كلمه régime نجوع. Pardon, j'ai touché le micro, désolée. معكم أميرة فاطمة بن ناصر بوزيدي، أخصائية في الفيزيولوجيا والتغذية. Alors le parcours تاعي, je suis diplômée en neurosciences, en biologie du comportement, diplômée également d'un magistère et d'un doctorat في la physiologie, la physiopathologie endocrinienne et métabolique. عندي également des certifications internationales en nutrition, donc je suis coach en nutrition certifiée. أكثر من 15 سنة de pratique et j'ai pu réaliser un de mes rêves, un de mes objectifs اللي هو نفتح l'espace ديالي, un espace de conseil et de coaching en nutrition. Alors, à Nutriwell, j'ai essayé, en tout cas, l'idée تاعي, c'était de mettre vraiment à disposition des gens le côté nutrition, donc تغذية, يعني la prise en charge nutritionnelle, mais aussi la prise en charge émotionnelle, psychologique. علاش؟ خاطر في les études تاعي et في l'expérience ديالي sur le terrain, شفت باللي les deux يمشيو كيف كيف. ما نقدروش نهضروا غير مع الجسم، لازم ثاني نهضروا مع l'esprit، مع ce qu'on appelle حنا l'état d'esprit, le mindset. وهذا الشيء donc عند Nutriwell il est très très important. ما نخدموش غير على واش كاين في الماكله ولا واش كاين في الطبسي تاعنا، نخدموا ثاني على l'état d'esprit. يعني كاين des exercices à faire, de la relaxation، ثاني des choses à faire pour déstresser, et des fois aussi عندنا des psychologues qui interviennent avec nous pour aider le côté émotionnel. نروحو نشوفو كي يكون عندنا هدف صحي، par exemple عندي مرض اللي لازم له يكون عنده تغذيه خاصه، par exemple الناس اللي عندهم des allergies كيما la maladie cœliaque، ولا الناس اللي عندهم امراض ايضيه، c'est-à-dire les maladies métaboliques comme par exemple le diabète ولا l'hypertension. هنا c'est le cas تاع les maladies, et en général c'est votre médecin اللي يقول لكم روحوا شوفوا اخصائي تاع التغذيه. Sinon نقدروا ثاني نروحوا نشوفوه كي حنا نشوفوا باللي عندنا un problème ولا un souci مع l'alimentation تاعنا، نقص تاع l'appétit ولا زياده تاع l'appétit، زياده في الوزن ولا نقص في الوزن، ثاني des périodes وين نبداو نكرهوا بعض les aliments ولا au contraire نولوا بزاف طايحين على une certaine catégorie d'aliments. C'est là où un nutritionniste peut vous aider. Un nutritionniste ou un conseiller en nutrition يقدر تاني il va intervenir بعض الاحيان مع les enfants يكون عندنا un comportement alimentaire اللي نشوفوه بلي ماهوش un comportement alimentaire مليح للطفل تاعنا. نقدروا تاني on va intervenir مع les femmes enceintes, les femmes يرضعوا. يقدر تاني يعاون بزاف les sportifs parce que لازم لهم une nutrition spéciale على حساب les performances ولا على حساب les buts تاعهم dans la discipline ديالهم. Déjà, le mot régime, je ne l'aime pas. حنا في la nutrition, c'est vrai que نقراو régime de la femme enceinte, régime du sportif, régime de l'obèse. Donc c'est un mot technique. Mais الكلمة هذه ولات عندها une signification très très négative في la société تاعنا. Dès qu'on dit régime, نجوعوا. Pourquoi؟ Parce que هذه الكلمة c'est un mot اللي ولا très négatif. D'ailleurs نقولوا حنبدا régime. Et jamais on dit حنبدا régime avec le sourire, avec le smile. Toujours c'est un truc qui est assez triste, je trouve. Donc le mot régime, je l'aime pas. Alors là, les régimes restrictifs هادو تاع نهار ناكل غير les légumes, نهار ناكل غير les protéines, نهار ناكل soupe, c'est très très mauvais aussi bien على le corps تاعنا que على l'esprit ديالنا. علاش؟ Parce que هاد الشيء راح يقيدنا dans un temps، راح نولوا ناكلوا d'une certaine façon, mais ما راحش يبدل les habitudes تاعنا. Et c'est les habitudes هما اللي vont créer le résultat. Donc si on change pas nos habitudes, le résultat ما راحش يكون. Ça sert à rien de faire un régime pendant 15 jours باش من بعد vous allez tout reprendre derrière, et en général on reprend toujours plus. Donc les régimes restrictifs وانايا ما نفهموش. الاكل العاطفي ولا ce qu'on appelle emotional eating, c'est quoi؟ C'est les études اللي بينوا dernièrement اللي بزاف الناس ولاو ياكلوا على حساب les émotions تاعهم. نفكروا بلي les émotions عندنا plusieurs، عندنا la peur، عندنا la joie, la tristesse, toutes ces émotions اللي نعيشوهم يوميا راح ياثروا بزاف علينا، c'est normal. ولكن depuis plusieurs années on remarque بلي زاد بزاف الاكل العاطفي. Et c'est quoi؟ C'est tout simplement au lieu نروح ناكل parce que راني جيعان، نولي نروح ناكل parce que عندي une émotion. Par exemple, je suis triste, ben je vais aller manger du chocolat. Je suis en colère, et ben je vais aller boire gazeuse. صرا لي un problème, je suis anxieux ولا غدوه عندي حاجه importante نديرها، نروح le soir هذاك ناكل حاجه fast-food، ناكل très très vite. هنا on va plus manger على حساب la faim، وما راحش نسمعوا الجسم تاعنا كي يشبع، donc la satiété، حنولوا ناكلوا على حساب العواطف. Et ce qui va se passer à ce moment-là, c'est que يولي un dérèglement في le corps ديالنا parce que les émotions, c'est pas elles qui doivent guider l'alimentation. Et donc l'alimentation émotionnelle, c'est maintenant toute une branche من التغذيه وحنا نخدموا بزاف عليها. Et c'est pour ça que je dis qu'il faut toujours parler des émotions, de l'alimentation, du corps et de l'esprit ensemble. En fait, la période à le corona, c'est donc une période, déjà on est en train d'observer les effets دوكا, parce que مازلنا en plein dedans. Il y a deux principaux problèmes si on parle du point de vue nutritionnel. Problème numéro un, c'est l'alimentation émotionnelle اللي هضرنا عليها. Ça veut dire que les gens, et c'est normal, رانا كامل خايفين, on a une peur, on a de l'anxiété, ما على بالناش combien de temps ça va durer. Il y a des personnes qui ont perdu des proches ولا qui ont été malades بالكورونا, donc ils ont perdu le goût et l'odorat. كاين تاني des personnes qui ont donc fait des deuils. Donc هادشي كامل il a créé vraiment beaucoup de frustration et beaucoup de personnes, à part quand كانوا قعدوا في الدار ما عندهمش واش يديروا, et ben كانوا ياكلوا. Le deuxième problème اللي صرا, c'est que l'ennui اللي كان كاين, surtout في les premières vagues, les Algériens كاع ولاو des chefs, ولاو كاع يطيبوا, c'est devenu vraiment la mode. Et ce qui s'est passé, c'est qu'on a vu une explosion تاع les plats sur les réseaux sociaux. Donc الناس بداو يتبعوا. Et ce qui s'est passé aussi, c'est que malheureusement, beaucoup d'alimentation industrielle est revenue في l'alimentation تاعنا quotidienne et ولاو tout ce qui est pain, pâtes, نشويات, العجاجن عاودوا دخلوا بزاف et en force في l'alimentation تاعنا, sans parler des sucreries. Donc les deux problèmes هادو, on est en train de voir les impacts. Beaucoup de personnes ont pris du poids في la période. Il y a des personnes, au contraire, تكوبات لهم l'appétit, mais c'est moins que les personnes اللي زادوا في le poids. Et اللي زادوا في le poids, malheureusement, encore une fois, c'est pas un bon poids اللي خداوه, parce que c'est rare où des personnes qui يديروا en même temps du sport ولا, vu l'inquiétude, vu le stress. Et donc هنايا, on est en train de voir l'impact du stress et de la malnutrition. Mais الحمد لله, je donne de l'espoir, tout est gérable et on peut réapprendre à manger sainement. إن شاء الله, ما نستناش تخلص كورونا, من دوكا on peut faire des efforts pour retrouver, إن شاء الله, son poids de forme en tout cas. Le conseil que je voudrais donner, les personnes en tout cas اللي حابين يقوموا يعني بصحتهم، راهم حابين, elles font attention à leur corps et à leur mental. C'est que ما تتبعوش n'importe qui في la nutrition, ما تتبعوش les réseaux sociaux برك. ما تنساوش بلي c'est vraiment quelque chose de personnel. يعني التغذية مشخصة لازم تكون ليكم. Un programme nutritionnel لازم يكون vraiment adapté à vos besoins, à vos habitudes. لازم يكون vraiment مخدوم ليكم ماشي ل quelqu'un d'autre. خاطر le corps تاعكم et le corps de quelqu'un d'autre, c'est pas du tout la même chose. Donc adressez-vous à des personnes qui sont surtout diplômés في la nutrition, اللي قراو هذا le domaine, اللي يعطيكم un programme مشخص، ماشي la même chose pour tout le monde, et surtout حاجه اللي va vous faire du bien. الا شفتوا النظام هذا اللي حتبعوه, il vous rend triste ولا تشوفوه صارم بزاف, faut savoir que c'est pas le bon programme pour vous.